Hej, tikilluaritsi Miss Dalla Reviewimi. Ullumikkut pisiarinikuusakka Profil Optikkiminngaanneersut. Ima, misileqqaassavakka first impressionitut, kisianni misileqqaarnermik allattalerniarpara. Taava marluinnaat pisiaraakka, nalugakku qanoq innersut. Cool Cosminngaanneerpoq asseq, siaruatsippara Facebookimi, aatsaavissuaq takulerakkit, aatsaavissuarlu uku mærkit tusarlugit. Ukualu pisiaraakka, øjenskygge ataaseq taavalu mascara waterproof. Pitsaappat una atortalerniarlugu eqqarsarlunga 79 kroniinnaqarmat, taavalu øjenskygge, qalipaataa allaqqanngilaq, sorliunersoq qaavinnaatigut isigigaanni. MAC-imut eqqaanartorujussuupput. Taava ammariaraanni niputtartoqarpoq ammarsimaneranut uppernarsai. Ataatungasoqanngilaq. Taava ammariarlugu. Taava pooqarpoq saniatigut. Svampeeraqarlunilu. Svampitaa pitsaanngitsorujuuvoq, equsinnaagami ingerlaannaq. Illuatungaa ajorpallaarunnanngikkaluarpoq. Taava qalipaat 09 allatut ateqartoq eqqaamagaluarpara pisiniarfimmi misissorakku. Qanoq ittoq qalipaataattoq. Taupingasorujussuaq una, kisianni sukkulaajusaaneruvoq. Taupimut assingusinnaavoq. Taavalu 4,5 grammiulluni angisoorujussuuvoq. Mærkerrajuit 1,5 grammiinnaasarpoq, una annertungaatsiartorujussuuvoq 39 kroneqarlunilu. Eqqarsarpunga ajornanngippat puuani peeriarlugu Z-paletsinnut ikkunniarlugu nuannarissanngorpoq. Taava mascaritaa curling mascara waterproof. Qernertuusorivara pisiarisara neriullunga. Taava taannalu 8 milligram. Ukuttartaal allaqqavoq. Taava ima angitigivoq. Imatut isikkoqarpoq, puua pitsaasorujussuuvoq, saviminiorpasippoq soorlu. Cool Cos allaqqavoq, qalipaataa 01 qernertoq, ajunngitsoq pisiarisimavara. Imatut isikkoqarluni børstitaa taamaattoq. Naa. Børstitaa uanga imaattoq iluarisorujussuusarakku, eqqarsarlunga immaqa qaliauf akikitsuarannguamik iluareqqinnaangassannik nassaartunga. Taava uku parabenertaqanngillat, pigissaatitaqarnatillu, qallunaat mærkerivaa aamma danskit. Taava kvittering tingunerani atuarakku maluginiarpara uterteqqissinnaanngillat. Taava taarserneqarsinnaapput ammarneqarsimanngikkuni, originalianiillutillu soorunami ammarneqarsimanngikkuni. Øjenskyggerniaraangama, øjenskygge suulluunniit atorniaraluallaraangakku pingaartittorujuusarpara primernissara, isikka peqittarfianut pinnersarsimagaangama qalipaataa katersuuttarami, primersimagaangama ulloq naallugu atasinnaasarama, taamaammat iluarisorujussuara primeqqaarlunga. Primerlungalu atortuaannarpara e.l.f.-iminngaanneersoq Eyelid Primer, taavalu MAC-iminngaanneersoq Soft Ochre, imaluunniit ullumikkut atugassara Painterly. Taakku baseiupput iluartorujussuullutik. Taava ajornanngitsunnguutinniarakku Sigmaminngaanneersoq E55 tigoriarlugu. Taava naqqaniit qummut una inissiinnassavara, pissangavunga assut qanoq issanersoq. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit pigivaat. Toqqagassarpassuugaluarpoq taava kisianni. Uanga una qalipaataa nuannareriarakku pisiarivara. Naluara takusinnaanerissi maanna akulerutinngitsoortortaqarput. Taavalu qalipaataa sanilliutissagaanni Aamma taama ersarinnerpaajutiginani puuani allaqqagaluarput. Single eyeshadow high pigmented. Takusinnaavarsi ataatungaani. Taamani uanga oqarusunngilanga, taama qalipaataa sakkortutiginngimmat. Taavalu pulveriulaartorujussuullutik nakkaalereerlutik. Kiissut pusariaqalerlutik. Ulluinnarpalaartumik qalipakkusukkukku ajunngitsorujussuuvoq qalipaataa taarpallaarnanilu qaamavallaanngilaq. Taava kisianni misilissavara, MAC-iminngaanniit Fix Plus atorlugu, qalipaataa sakkortuninngussanngasugalugu. Taava aamma imaattortorujussuupput. Qanormaa. Nakkaasorujussuupput. Taava seqqartalaariarlugu. Qalipaataa aatsaat assingunninngorpoq. Taava takusinnaasassitut isima ataanut nakkaasut amerlasoorujorujussuupput, taakkua qujanartumik ilimagikannerikkajaarlugit. Imaluunniit naluara aallaqqaammut qanoq issanersut. Taava asuliinnaq nakkaasoqariasaassappat servietsimik peeriaannanngorniassagakkit, foundationeqqaarnikuunngilanga, kusanartorujorujussuuvoq, immaqa inissinneri akulerussuukkuminartorujussuuvoq, qalipaataa nuannarisorujussuuara, taamaallaat nakkaalaartariarmata, siunnersuutigiinnassavara foundationinnginnerni suliarisassagit. Taava massakkut primerlungalu foundationerlungalu singorsarlungalu assigiinngitsut tamaasa suliarilaariarlugit uteqqissavara, taava mascararissuugut. Taava sinneri piarikanneriarakkit mascara misilissavara, qanormaa ilingasarnagit, ilingatsissaneraa nammineerluni allaqqariarmat ilingatitsisartoq. Taavalu mascararlunga aallartiinnassallunga. Taava imannak inerneqarpoq. Pingasoriarlunga pulatillugu. Panilaartorujussuuvoq, iluarisorujussuuara, isikkua aamma kusagisorujussuuara, taamaallaat ilingasarlugit sungiusimariarakku, tukalaarninnguit ippigilaaginnarpakka, kisianni ajunngitsorujussuuvoq, neriunnartorujussuuvoq mascara, taava illuatungaa ilingasarlugu misiliinnassavara. Tassalu isikkoq ima naammassivara, qulitassaalaarpara taakku isiginngitsuusaariarussigit. Taava massakkumut Hitset mascara nuannarisorujuugallarpara, taavalu una nakkaalaarnera eqqaassanngikkaanni aamma kusanartorujorujussuulluni atortarsinnaavara ulluinnarni, takorloorsinnaavara atorusaartarnissaanut. Taamaallaat immaralaannguaq nakkaalaaginnarnera imaattoq, kisianni foundationersimanngikkaanni taakku pisariaqarpallaarneq ajorput. Taava isikkora massakkorpiaq nuannarisorujussuuara, mascara aamma pitsaanaartorujussuuara, nuannarineruara iligasarnikuuneq. Nuannarineruara iligasarlunga peqqaarnikuusara mascarinnginninni una, torersorujussuupput. Tallingaatsiarput aamma, taava illuatungaaniit mascarinngikkaluarluni aamma ajunngitsorujussuupput, taava kisianni uanga nuannarineruinnarpara iligasalaaqqaarsimallugit, uanga qimeriaarannguakka tukassinnaasarami tukannerorpasilaarput kisianni ajunngitsorujussuupput. Taavalu massakkut paneriartuaarnerani aamma qeratasoorujussuunatik soorlu Maybelline nalinginnaasumik waterproofitai qeratasoorujussuusarami, una taamarsuaq qeratasuutut misigisimananngilaq, neriuppunga nuannarissallugit. Ullup ingerlanerani nuunnera nuussappat nuunnera takulaariarlugu imaassinnaavoq favorititaartunga. Massakkut nalunaaqutaq 16.42, tiimialuit qaangiuppat takoqqissuugut. Massakkut uteqqippunga, massakkut nalunaaqutaq 01.22, tiimerpaaluit pinnersaatit isinniinnikuupput. Taava qanoq ippammita. Takusinnaasakka malillugu. Una isera pitsaanerujuuvoq. Taanna qulliit kuukkaangami ammut nakkartarpoq, taava kisianni isimma illua qulliikka nakkaanatik qummut uunga peqittarfianut katersuuttarput. Spillernikuuvunga taava isikka assorujuk imaattungaatsiarlutik qanormaa qullikuungaatsiarlutik. Una tammarmat nutaamik qallerpara, ajoraluartumik, kisianni imaanngilaq tassa øjenskygge, qanormaa iluamik pinngimmat aajuna nikisinngivippara illuatungaa, illuatungaa qalleqqilaartuaannarlugu takusinnaavara aamma qanormaa katitilaalereersimasoq, seqinnarnerani arlaannik isigininni sorparparpassuit pisuullutik qulliikkuutaamik, qasseriarlutik oqassaanga qulliikkuutaamik, paasiinnaruk sulaarlutillu isikkialertarput. Taamaammat kisianni illuatungaa takutikkusuppara. Taanna nikinnginnerpaarpaajummat taanna uanga nalilersuigaangama malittuaannarpara illuatungaajunngitsoq. Taava massakkut takusinnaavat qaninninngorlugit, qalipaataa ajoraluartumik qulliit sungaartinnerulaarpaat kisianni. Aajuna takusinnaavat nikippiarsimanngivipput immaralaaralaannguaq, qalipaataa katakkiartulaarsimavoq. Kisianni kusanartorujorujorujussuupput. Taavalu mascara atugara takusinnaavat immaralaannguaq nuulaarsimavoq kisiannili peeruminartorujussuulluni, ilaa alla peeruminaassinnaasorujussuusarami. Taava orsupalittorujorujussuuvunga massakkut. Mascara allat akisunerit maluginiarnikuuakka nuianerujussuusinnaasartut uanngarnit sanilliullugu, taamaammat una ulluinnarni mascaratut pigisalerniarlugu takorloorpara. Taava mascara qanormaa nuannarisorujussuuara, nalinginnaasumik mascara allat atortakkakka qeratanerujussuummata una, qanormaa qimeriakka peqissinnaavakka arlaannik susinnaavakka kisianni qupini ajorpoq, tassami meqqua qupivinnani kisianni mascara qupini ajorpoq. Iluarisorujussuuara taamaannera. Takusinnaavat aalalluartorujussuupput. Taava peerlugit misilinnialerpara peerlugumita peeruminarnerluni. Massakkut atussavara Cliniqueminngaanneersoq Rinse Off Eye Makeup Solvent. Qanoq pineq tungujortoq Cliniqueminngaanneersoq. Taava vatsimik nalinginnaasumut masatseraangakku sisamariaq masatsertarpara. qanoq paasisariaassanerput imannak isikkoqalertillugu. Taava nikinnikuunnginnerusumut. Taava 20 sekundit missaa isinniitsilaariarlugu uteqqissuunga. Takusinnaavat peeruminartorujorujussuusoq kisianni suli iluamik salillugu piiaqqilaassuara kisianni annertunerpaartaa peerpoq. Nalinginnaasumik una nakuinnaralaannguugami marloriartariaqartarpara taava kisianni kusanartorujussuarmik peerpoq peeruminartorujussuullunilu. Taava misileeqqaarneq malillugu una sorleq nuannarinerpaavara. Atoruminassusaa malissagaanni ajugaasuuvoq Cool Cos Curling Mascara Waterproof. Taanna iluarisorujussuara, børstitaa aamma iluarisorujussuara, aamma masanngittorujussuuvoq, iluarisorujussuara, iluamik qamunga pulatissinnaagakku børstitaa angisoorujussuunnginnami, børstitaa assiguppoq Dioriminngaanneersoq Maximizer una assigiinnaramiuk alla qanoq ateqarnerpoq. Takusinnaavat assigussinnaavoq kisianni mikineralaannguuvoq, pulatikkuminartorujorujussuulluni takusinnaavat isikka assissagukkit. Mascararaangama una atoruminartinneruara. Taamaammat qanormaa piffiit assigiinngitsut atortaarneranni nuuttassanersoq pissanganarpoq suli kisianni ullumikkut orsupalittorujuugaluarlunga nuunnginnami assorujuk tupaallatsippaanga. Taava kisianni øjenskygge imaassinnaasoq una qillarippiannginnerummat, nakkaanerusoq qillarittut nakkaarpiannginnerusarami misilittakkakka malillugit. Taava soqutiginnissinnaavunga 39 kroniinnaqarmat qalipaatit allat nuannersut eqqumiinnerulaartut imaluunniit matteqarpat matsi misissorsinnaarusuppakka aamma siunissami. Ajorinngilakka kisianni atorniarukkit qaquguluunniit foundationeqqaarnanga aatsaat atortassuakka. Ajunnginniarisi, nalunngilara una video takisoorujussuuvoq kisianni oqaluutilaarlusi aamma nuannertarnermut. Abonnererniarina nuannarigukkit likerniariuk, takoqqiliuk. Bye.